Lo strano passeggero L'ultimo passeggero E' sceso alla fermata Eppure stranamente mi sento osservato Do un'occhiata allo specchietto Trasarisco per lo spavento La nera signora Seduta in disparte Guarda fuori dal finestrino Affila la lama lucente Di tanto in tanto scaccia la noia Tiene il tempo Con un ritmo che ha in testa Batte la falce sul pavimento Mi faccio coraggio Provo a parlare Buongiorno Lei dove scende? Quel teschio mi guarda Con un chino indifferente Oh Si figuri Per me è uguale Una fermata vale l'altra Una casa vale l'altra Ma siccome non sono più giovane Mi fa male la schiena E oggi non me la sento di camminare Mi lasci pure Mi lasci pure All'ospedale Il poda Per me è uguale Ma siccome non è la prima L´ Trick Il pona Ma siccome non è Bayonne